da oborim sve sa stola. A užas specijalnost mi je bila da prosipam Coca-Colu i piće kad je na stolu. How sweet of you to say so. Do you like it? Ajde da budem iskrena do kraja. Ima tu jednu afekcionu vrednost, posebnu vrednost u mom životu. You're the first one to really appreciate it. It's yours. Mislim da je sasvim dovoljno. You're welcome. Uncle Fester, what are you doing there? Idemo pesmu za našu Jovanu. Ne može nam niko ni... 1, 2, 3... Ne može nam niko ništa, jači smo od sudbine. Mogu samo da nas mrze, oni što nas ne vole. I know just how they feel. Ne može nam niko ništa, jači smo od sudbine.